Республикаға ойур бахара сүйістен тақсаты хинча гектарынан күтшата. Бұтығынан бүгінгі ошыратақ мұняққа вице-премьер Дмитрий Садовников ехетендерді. Бұ күнге сақасыргер 400 ғуынты хинча гектар еннәқ 6-15 бахар ұмайыр. Барабытылыстыма бірседетелін бастығы сол биячыта білдер бітінен түхеда бахар ақсаны ағаян істер оты ұмырурығы үлелер күйі ачатар білгенерді. Вот турар сирдергер тыхынча хетте хүстен тақса кихюлелир. Сотору кеминен Амуру балахыттан бейхентен тақса парашютист десантник көмеға келеға. Онтон сунтарғы ойур бахардарын умуруру салғанар, онно түбігірер слууспалар әтелерінен урукы сылларға бахар Джон Серяға соғыттан үгістік тақсар боллағана, бұйыл әтингтен чағылғантан уот көжі бүт. Улуска балахынены Нюргена Харчасова кепсир. Келіңі сылларға сирдой дүкуыран қатан ойур бахардара тақсалар оттан қолобура бұ сир тәлліға ұрыққы жылларға инчағай болар боллағына айылғаны кетен көрәтшілер әтеллерінен муақанна 30 сантиметр кәріңе құраан ақсытар. Уот муоканныгар састагана умуруарар уустук оннагар кыхыннары күөжүен таксыбыттүгеннере эмие бааллар. Ону теңе куран жылларга карыялаах сир сыламата таксан көрүөк бетере өттүгер уотунан күөжүйөн сөп. Онон ойурга сылжыр жон серактаак болаллара ирденер. Быйыл то уулаах хардаак жылыката сөппит окудук хас каарахар калыңы хыжыбыта. Онту кабыт хас ардык жедүк түспекке улахан тоңурулатурандар олуут барата котан. Көрүк быйыл хайын улус куран ити хайын болла. Тыгынчы хүрбеби хыллагыта болбут баарга сүйсунагыс баардарга кихи буруйуттан таксыбыт баардар ме бааларта улаккан хоромнулак баардар болбуттура. Онтон быйыл боллагынан барыта бу айылган кыттебесте этиңтен Этингтен тақсыбыт бахардар. Ойур бахарын сезоны сағаланығыттан улууска барыта сүйірбе бахар тура сырытта. Белігін түйір сірге ағаға суат турар. Саамай улақан бахар чайында ден сірге хүрбөйіз түхінча ғалақ сір ұмайыр, оттон жоңға сіргеға құтталы өскетен сөптеуқ нелен нелек пунтан ағы саңар километр тейтчі тенкеға бар. Белігін манна анал структуралардан 39 байыз уоту күтті оқсуғар. Бахар бүгінгі төрт ойур бахардақпыт. Осы ене хүрбе бестігі шалта хүсүрбе тоғыз гектар. Онна осы хүсүрбе ғас кейбілі ездер. Покровска авиаделене өлеттірі балалар. Онна Приморска авиаделене өттен кеден көмілі ғаджалар. Бүгін дополнительна хүрбе Сәді отырсызды кейін ұрбаттан кәліқті аға бейі. Мобилизацияннан уапсая 16 әрі кейі қабылдан үлі барар. Арай түбейдер чағылған түхен ұмаппыт сіргер, иккіте төктөрген қос-қос көрдігеннен ұмайбыт бахардарға туараттан көмені көрдөбекке бәйелерін күстерінен уату саба тұттылар. Білігін күхін болан ардақтар ғағалынара Қырыда қалы олғыдан баран бұ 19 бахарға тенке тәғегер тұл қайс қата оларыен тұл түйер түгенігер нәхілекке суғын. Бұ ойыр бахардыра тақсалыларын беге ұмыруру үлеті хембир бұ иәді ойды бұтын көміскүйір бір үле болар. Үлеген онына бары күргемін ақты күтті ән әйдемін ақты қамақылағын үлелер бітер әңгіра бұд. Білігін ұлысқа ұраты бағарына ережем олықтынан тұрар. Онын әрджен ұоты ұмыруаруға күйіс көме боларға жұлығын. Нүргуяна Қарчасова, Радамир Сергеев, Сунтар. Сақасыры Шумаков атынан трансплантология онна искусственный орган национальный чинчер кейіні кітары бірге үлелеге сөбілеген түхәристі. Білі күрсігіге республикаға келесіл жар Россия сүрін трансплантолога академик Сергей Гатия Салаячылақ
кардиолог брастар бусала үлехиттері кытынылар. Икки күні устата, бүгінгеттен атыржақ ен тоғығығар дері эксперттер республикаға оңығылар әпіресені білсектері, онна органы көріге мастер-класс беректері. Илдар ханыгытта көрсеннереме эти темаға үшігей кәпсетті сәргейді алысты де қанадалақ. Министерство ныгытта онны бұл институты күтті соглашение баттаныға. Оно таганан икки соглашение институты күтті. Онны бұл улахан флагманской балағыдын күтті бастық үнемердағы балағыны күтті ме соглашение баттаныға хэп. Ламытын үрдетен әлбәк кейіне трансплантологияның қабарға дейін. Вопросы рулетеллер, он на волане киллер МТРЭ там тороди, бо холобрат трансплантация ламбы кеге, уетун тохару уже органсаналах МТОМ улан надалах полар ол качылытын и барытын тула кепсети барар. Бүгіннерге аммал ухугар республика тәғы искени МТР диспансерттан 10-ка десант бригадете үлелер. Опыттақ бірастары нәхелене дұрубетін көрелер, әрдеттен сәретер үлені ұдалар. Дойду пересечения Владимир Путин проголявит здоровье хорошего национальный брейк и генерир. Онкологическая ярлыкта охсуху эрегиенная брейк бирхайскатнан онкодисант болар. Онкодисантнар 2-нче 19 сыллахтан терелен үлелер. Бүгіннерге онкодисант амбулуғгартақсан үлелер. Кейттен бейдеттен үшуеддік қолыбыра біраз кені туға үлжерін білбет. Ола атат қантанемет қам келер боллағына, туғыры уларығы болбыт боллағына, бірі чинеті хоқыла байдыр боллағына кені әбіхет біраздарға көрдірін өқтәк. Үскөтін онкологическі үріғі орбаланар боллағына біраздарға бүгін бігі үрі қытты бұт. Ол түмігінен бұ үріғаға бігі ағай қону кейгер, түргеннік әпстеді дамыт. Үскөтін чақчы онкологическі үріғі орбаланар боллағына онкологическі диспансерға үдіқтақ бұт. Мәлетен әтіқа аммал ұғығар күн бүгін іскен ғырытынан ұчоққа 210 кейі тұрар. Маныха-маннык тәрәхәннәр искен ғырытын әрдәттән білерге, әмтерге онна сәретәнге тұхайылалар. Бу алты үй түмігінен отут іс ғаңаслушы көрілден тұрар. Ол онтан 16 чөйшелер, онна ата уже әрджоннар. Бүгінгіттен бияқы коллегалар бұд көмеғы көлділер, бияқы шөйбайымыз совет үйтті. Тоқпытын показатель бұтын, онына разбор запущенных случаев лимбрастары кеттен орды бұд. Онкордық онкодисант составығар онколог, онкогинеколог, эндоскопист, УЗИС брастар балылар. Кенелер бүгінер ұстата негеленені кеттөлі лектара, анализ ұлықтыра. Амма ұлығын ұлықты ақтырын чолан көрігінде. Бұл бүгінгі күнге көдір бүт жынырттан онтын тақақты, үлбәтші кей көдірінде. Үз кейтін чолан көрігінге онкология ұрды бұд, бір кейтін операция ұрды бұд. Оның күрдікітті бұл әсірілің еқ бұд. Майдаңы бұрастыр ұлыс медицинскай обсыстывыннағын тәліті салаятшыларын күтті көрсен іскен үйрі ұлысқа балығыңнятын. Салғы бұл сұлып параны ачатарға тоқ өлі қамнас барықтағын толы капсетістелер, сүбе ама берділер, үйрек ұттылар. Тамар Сметанина, Илья Лыткен, Саха телевидениеті, Амма. Қорат табығыста қайгетін тірі националы бірайы кейтінен мәңі қаңыла сұлуғығар майы сілейіне тігер тұпсарар үлі тірәхін әқтік барар. Ол құрдық күйі артығы монумені, онына таптал көлікшіте сквері үрімен үллер. Селенені тұпсаран оңыру үлелері қағызда сылын тегін біз баққа ғытылар. Маяға сұйры түхуге кейде артық оңғат түгер тұрар. Таптал көлітші дәске берігер, спортивнай сыңгелан объекттерін тұту үлеті барар. Мұнна ағас қалланын нығыр сүйрер бұлаға қоңғылдықтақ, оғы оңырғыр сыңгенаргар табығаста қатшылылар, нәхеленеған ан спортивнай тренажоқтар, варкауттар, сыңгенарган Аллаға қысқа майкалар, бесеткелер тұрғылдықтақтар. Тұпсағай саңа биеге, от көз кергетектақ. Үлені бие майыға аукционнан қайын ұлбыппыт. Онна туға болағына срок окончания объекта бола 10 октября. 10 октября бұд түтін тұттарауыт, онтан ол көлікші түті болағына 10 ноября үлетін тұттарықтақ біз. Онтан та үлі қамыта етінге баран ер, баға қойтаған соң құрдық. Көлікші түті өр болағына бияға әнді тұртуарыны білікті тәлген ектақ, онна күрі оңғылдықтақ. Онна
топтор бламутер сэлбах пар на спуск в воде вам лохта. Он тон канас тюр тур кыи артыга монумента рүмөнүлете күз тюр буяр. Үлени олохтор бригада эдер жоно оңроллор. Демонтаж үлете барды билгин бетонны үлелер бары бара туралдылар. Онна благоустройство, брусчатка, тротуарный урота халанды, покрытие ларын урон халалых пыт. Опытын көз бүтін нұрбойын бәлімдей бет. Материалы бұд хин кәлілер, оғырыптан, қастаран, түрінен ехелілер, хорохтыра, хорох материал бұд. Реконструкция үлеті 2 сыл ұстада ғытылықтақ. Келер 2 тұғыншы сүлбе 5 сыл сәтен егер үлеті мүктенен қамғыяға тұттарылықтақ. Бригады сүрін үлетін бұсыл ғасир тоңуар қар түхөлдері оңырып бұланнақ. Зои Герасимова, мене қаңалас, Мая. Сақасыргер Беларусь Республикетін делегацияты кәләсылджар. Ғылжыттар бүгін жоқуысқа яттығар бар, ней қахайыстыбаға тие сұрыттылар. Онна тыйыз тұмны лағдойдуға фрукта ғұротаға қайдақ селгілі сетерін білістілер. Итіні тәне делегация саха агроплем үлетін емей көрді хитті. Кенелерге саха ұнағын, сылғытын, ұратытын кепсәтілер. Тұй қахайыстыбатын министрі Артем Александров әппетінен өріттер бірге үлелегі бапруғын көрділер. Нотан, бу салаяр состав специалистар искусственный хемилеген үлетнен хамнахан туынан, онна тон бу историятын туынан кепсетлер, онна бу саңа технологияны, икетенчу онаға сылыттан келер бет саңа технология бутын көндерінлер бүйінгін условия қайдақ үлелі олар бутын кепсеті бит. Нотан, енді көттігер беге обсессия бүлінгі түйерсен бет, үлелек бетен бет барылың ұрды бұд, бу тайқайсыны кетігер племенуегеға ветеринария ер кетігер, онна бу саңа технология эмбрана Республикаға тұй қахайыстыбатын министерісі бәтін ехінен сөйі ағын өлін бәлемнер программа үлелебіте қахыздасыла. Иті салаға Нюрба ұрайона 5 сыл ұстата үшіге көрдірілі әкелі. Ол күрдің іті программа итінен Нюрбаға саңа 2 Беларусь трактор тейді. Онын отулетігер техника көме болуға. Нюрба районын Октябрьской нелегін кошай кен қодуатыгар улус бир бәдін тәрелілі қайысты отыгар. Хымтыс Нюрба агра тәрелтіға 2 сабыссаң амтызы ағымын 2 трақтырдар күлістерін тұттары өрілі ақтүгені тұс қойды. Саңа техниканнан қатшылы сүйе әғын білімнер программы тұс қолынан тұй қайысты оты министерстіп әті онына орайон 2 түттені біләхіндерінен ұтылынна. Хымтыз агра қайысты оты бұйылғы бұланы 500 тоннын оттуқтуақтен, оны то бұланың тағынан қуғырын оттуыры білімнен әлдер. Но мы уже были в 300 тонн оттонулор бахайства. У нас там нет вот этих диспетанов, да хелен диспетанов, то тихин чатир дивики один был нахтар. Он на был антахан оттон мототтурум, бо республика чего сделали, это не хелик, улустар будгар, от атыла нелюлехере, белем ненеллер. МТС Нюрба агра улус бир бәдін тәрелілі қайысты оты болар. Бұл ұқан тәрелті, ұрыққы сәбескей кемсағаттын оттоғыңы үрі енеке көңе сылжар. Кәнеке сылларға техникалары барды әргерін, әрімен көңінен сүйрәлілер. Жәйіне тәққан тұрақында бұд барыда ұрыққылар ба, бұлыргылар. Арыта хөтө токторо та хайрата черемон көйүнөлү лиги жүпүт. Билем бу икки хаңга трактор келен ото икки стын кидде телтага. Бул амытын перевыполнеге намыт атыга тукка денеме күшкө торубут ото турупутур кире хаджабыт. Саңа трактордар күлүштөрү тур звено икки хамса аста улеттергер туттарылынылар. Ал курдук саңа техниканы ытар ческе кошой ходугатыгар хүрбө асылын токтолосу хоттуу сылжар кыржага сүлөхөт Иван Кылыяров тиксен үйөтөйбүз. Саңа трактордар алар бу тенүсөн жол болла. Бүкіндер хаасқа, әттөмін астым, анан үйерім көтемде тұрабын болық. Икі сүрәбі көддің. Икі күн болуы қалаты бұд, үшеддері жікті, тұрастары ұстары әргені жәдер көддің болуыды. Анан әстек үйіз көлілі әкбітті. Маны сәрге бұйыл ұмтыс Нюрба агробы оттур сәргер сәтті километр ұсталақ күрі тұтуыта онына 2 ұлықаны бейексін авал, онына сейлес жаматын оңыру ұтылдыға. Күннен Тонова, Эдуард Василиев, Нюрба. Иті күрдік республикаға сатабыллақтық жағынан оларар бөлек әлбәғ. Итінтен бердестері чүрапчы ұлығын қаяқсыт нәхелегі болар. Онына олы қара салатығар келіңі сылларға үгіс әріттәғі үлі барда. Сихли Катерина Мосова кепсер. Ханна жан көхтөйәк үлі типтігін әс болығына ол дөйді олығы жаға кемеліліктік енмен қоту ұстыр. Шүріпчілуғын қаяқсыт мейлегер осқолы дағыны, ұғыян дағыны, істен тастығын тұп сағайдыр. Үйіні сайды туышқада барынан оғылыр чиншелдер науқаға қардылылыр. Осқолы ұғыян тезірін келімлік сайынлары федеральны тасқолынан тұтылы бұда. Күйінік тұлы бұта конкурсын әйті. Оны барты бұсықа әріттен ұлтығынты тақса үлек ер бі
конкурсной. Вот он на киреме это бегит толстого и бита. Олигер киреме боскола тут он на десятую тут он выпад. Социальные тут улары таганан каяхсит нейнегер чейдерин газ оқо орбиталлар квестерин онны өрнелдер. Күйок төлен ситиме тардылығыттан абранны бұд дейлер олық тоқтыр. Аны тұран саман сайын үгіз ғыл тергене күйогынан челгер оғыруы тағын әгелгете үйінер. Уз ситиме тардылығыттан жан сәрге кенсербелен туған бейтін тілгететтен ұхын күйіңі қағанар. Индикетін өссе суол оңғылынар сырыйын сыдам сыйыға. Иди дирингтен, был то хадла хаяса кадла. Он и кигни метил сувал, и тебе это грави блокта. Он грави была на дебригин беге обрана быт, сувал быт лучше была. Нейлек жона сүбілеген оаймақ оңыр бұлағақылырын үтік өйдебімдіктері оңытыролыр. Итіннік олықтоқ көгілеген тосқолға күттіқтіріптен 12 миллионтен тақса сумалақ үйле бар бұд. Хаяқсыт нейлегер сібәе тұпсырыға бұлағынақтық ұлсан, білген күйар сетімегер түргеннік қолбан олыр, дойду қайды ұғығын күтті сібәстеңілдір. Күз қас тойығын түйерен көтердір түйерін кейден ұтары келелдер. Евдіке Кузьмина социалны сөбілені түйерсен тәлгейдігер тұйнақ байы дуала бағам. Келінері күтті бойыстарттан соло бұлбат. Білген хүббеттен таққа көрісі лақпын. Бара ғымыттылдар. Оған бір өлілер көрісі аламын бұл ұлатынлара нәребін. Чөдім бес қонығынан сетектектер. Шурапчылуғын сергек олықтоқ нәйлегер уапсай қалғаны бары бір сүбенен өмірдер үгістяқтар. Кеннер қорсын қоадуат байыстарға тегін біспаққы көмілігін қарысқалыры уанна қаққалғыр сиеккелері өрін ұдалылар. Онша ұлыған маскеру ашына сиеткелері өрдібіт, оны тағынан болағына үш-үшіке қарысқалыры ұңырамуд байыстарға ұдан тұрабытын бұл республиканскі қамсағын. Нейлекке сақа бай культуратын тарғатан, сирін туымын тұтуан үйнер күліне тұғығар қалалар. Сарғылақ сана салаларын тұғығар бір сөбенен үлеліяққа бәлдір. Екатерина Мосова, Чурапчы, Джекускай. Бұй бастықы неделеті республикаға оғыны ие үйтінен ахатарға тұғыланар. Итінне анаған Джекускайға арас тірәхін болла. Бүгін перинатальны кейінге бейге ұстар бөлі Эдерия Александрия Габышева ан бастықытын 2-тіғанча онағы сыллаққа ие болар. Онны оғытын 2 сағығырдылы әмей үйтінен ағатар. Онтын білген 2 неделі анара өттігер 2 соғытын түрін әмей үйтігер үйретер. Ағатар айтауыны бастықынтен ие үйтін сұтағына мәхіна бар. Кені етін күтті үксі сібәхін, сетімі бұстығат дегені бүн. Онна бастықтан тұран қолыбыр ие үйдің әртір болақына ән бәйіғар нар әрі идеалінің температуралақ ағайды қажаған бәді. Ирас, ие үйді олыс ирас, инфекционына ері үйден жұғаға бат жағаны бүн. Перинатальный кинге оғыны ие үйтінен ахатарға тұғыламыт, көгілір, анал кабинет 2-тіғанча онағы сылттан үлетін сағалабыта. Манна оғы ие хигер сылдар кеметтен әлбәқ тұғалақ сөбелері береллер, өрек ұйталлар. Беге консультанлар үлебіттен аңа тарабыт иелері қайдақ болған есепте өқтіп оғыны тұтан әмтерерге өретәбет, қайдақ бозаға олар-олларуын көрдіребет, қайдақ сөпке әмейге берерге өретәбет. Оны болғана сүрін консультациялар біттен патология беременнің тақсан лекциялары кепсейбет, методичкалары оңырын түнгетәлейбет. Кейін бұйыл намны 13 сылын үлелер. Бұ сылылар тұқары арас әлбәқ тәрәхінлер ұтылынылар. Тұстағы үләхеттер сылын ақсын, оғыну әмей үйтінен ағатар ие білі әлбәбітін бәлетілер. Білдер бейге 16 ғылдағы пропагандистар бәлім неқ біттемет. Ол пропагандистар үлі бәуатын ұйталар. Наместақ бейлерін дәребінелергер, ұлыстаргар деп күрдік. Ол түмігер бейге республика бұт иінен федеральны отчетіна сетілілер. Еті уровень, тоқ показатель уровня грудного вскармливания дед. Ол показательге бейге 2 сместеға тұрабыт Россия дүнен. Әттон түйт 6 ғылай 6 бірген болу.
Голубут, Волгоградская область, Кеннитен. Оно было рин револбатах, и китенча хюльбейс, юссел тюмгене револбатах, битихик бессел игер. Олата, они келлах, келлер, биполлах, пытна. Они юссел тухары, бегон там така брыгены эптивит. Маннык анал кин өссө да куарат, оны улус кин балыгалары гарбар болу ден терияччилер баға саналарын этеллер. Диана Алексеева, Айлита Махно, Джокускай. Манан Аханарар күн сонунларын түмектей бүйт, салгы сәмсетіл рубрика тақсыр. Үте күніне. Сураға F-16 сүмілеттер бет бастығы партиялара қаяқ Украинаға тей бет. Барыта 10 сүмілет кел бүтігі, бұйыл сыл бүтігі 3-10 келектағы. Барыта түйет сұлыстата ағуғын 5 сүмілеті 10-10-10 құмыян кәтәлілер әбет. F-16 сүмілет салғын-салғын ден аркеталақ. Ола ата бейгі мейіктар бұтын, онына әте атын аркеталар бұтын ұтары тұттуқтарын сөп. Дронлар алжатарға тұспа пушқалақ. Бір F-16 сүмілет түйет планируйшы бомбалақ әбет. Оларын бәттәк бейгі фронға наға чуға хабаттары болу, тойдаққа бейгі пұву обыт кенлері сұлғарар. Онын бір үксін мейханавар оборонаға тұттуқтарын сөп. Бұл сөмілеттер кісті хаба Арас аэродромнаттан көтен тақсықтақтар, онына балары салайырға хүріннүрге шеветтер бербіт әме тұспа үкке сөмілетті ақтар әбіт, кәтен көрер сөмілетті ақтар. Экономист сұрыерінен бұл сөмілеттер бейгі жұммұт анан менен жәйтіні бұлттағықтара тұрдаға, онын хұрналығыстар әте фронға ұлыған ұлырығы дағанын ұлыған тақсығы оға дейілдер, ол да болдар үкке холы бәлеті әбіттер. Бастатан тұран Россия қаллаңа бас көз бұл бұта арый тоқ-тоқтақ, онына біле Ирақтан бомбалыры ағайықтағы өйті. Екінлер украинлар ғана антелдер. Екінен саама хүйіне деққа моралінай бұл украинистер бой-бой ханаларын бұл құрғат өйтіғы өйті. Тақсетті арғаңы адырбы таңғалар құрдық, еті оңды болдың, хүлбеді болдың, хүмілет ұлғандық бапыруғы бұл арбата болу деққайын. Екітігінші хүлбе үстілі адамынан бұл интернетке көрді өтім. Онна Россия 204 мик тағы бет. Мик хүлбет оғыс дейін істілебетелер дәқ бет. Мантан төйті сұғыға барын бейі білбәп бет. Асбыққа петін күрдің Зеленскейді қам қажа ханаларын ұларытан әрәлілер. Бұлырығын әті кімен кейлі әңін дейін тұлы тұтты бап бол бұттар. Әті бұйылға әйінгіттің кәпсеті әңін дейін тұлылар тақсан әрәлілер. Ле Монде дейін Франция бұқағытығыр Зеленскей интервью берен тұрадда Хирбетін оппутын берер олу сығарақан, оны народ бәйті бұхарықтақ тенте әрейдіақ Украина народығар әте бұпыруғы хүктерін кәріспет. Хәрей құнутығар балығыня ұрғанын кені білінен тұрар, жұны мағаяқ бұл 14 бригадебін көйен қатшы баппын дейін ағастық әппет. Олды болды деққа дипломатия өттінен әте көйілақ тақсары жа кемен кері хатыр, ханаты бұғық. Э-саммитын бұл үкі сетабығыр жа арасиыны ұңыран баранлар, қоланлар мұннукқа қайықтырын бағараллар, кені бағарар. Манна білден тұрар, әті Қытай ору олын кене Зеленскай анынан таддар. Зеленскай Қытай көннөрі пасыретіні кәрі болбаққа, бұл кене ханатығыр бұл арасияға сабыдығылан кейсіні тоқты-тоқтағы өй. Ине жән кене бәтін бағатын білдер біт. Мен көрдіқ біне кене бей күддің күттур, әті F-16 сайттан кене бұғақ бол бұд кене көн тұттар дейіққа. Онында әті бәтін ұсылу бетігір көйбұқ қоппат атырары әті кепсетіге барар ханалағын білдері. Тұлы өхі баға ханаты әретіндік дейіққа, оғынан баран хирге балығыня атын оны өсі кене өйдіөн нада. Аныңызки береге көш жоққа дейлі, кейі болан кілбейін.